twishimire Imana. Haleluya. Ishimwe n'iryo mwami. Ibindi twavuga ni ukurondogora, ariko Imana y'ubujura igeze neza, yumve ko twishimiye. Haleluya. Haleluya. Naje kuri biriya birahuri, naje ndashyira bitwahita
tugiye gutangaza harira nitumara tuze gutanga umwanya. Haleluya, haleluya. Uyu munsi ngira amasaha zo kumva ariko tubanza tuzamura Imana ubwiza. Haleluya. Uwiteka dukora ibikomeye natwe turishimye. Tuzamura Imana ubwiza. Haleluya, haleluya. Uyu munsi nta gitaramo kibera hano. Reka tubongere, urabona ni ku 10 hagati ya rimwe no kuri 2. Reka mugeze kuri 4. Sibyo kure? Nimugeze kuri 4 mugarara. Sawa, ndatangaza hano. Nabone umunsi umwe ndafite abana batunze. Bari tararo kwa gusenga musanzwe naneze bageze ku neze. Tegara ku hasi. Ariko abo sinigeze umwuka ahita avugira mu twatsi turi kumwe kubera ijisho twakoreye avuga ijambo kandi yarakomeza ariko rikomeye cyane ngo kubera gusoma nyinshi bibwira gutya Haleluya. Yego. Tanga daragira tu rusirimbe turishije ko Imana tugeje hano Kabisa. n'ibindi bizabirinde bizakomeza byiza ariko turanezerewe tumara dusirimbe twe twishimira Imana ariko umwanya wawe n'Imana uzobyaza umusaruro utaza gusamara n'uzosamara nyine bizabibuke. Kweli.
Thank you.